Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha ngoBrandon Peterson, ucaptain weqela leKaizer Chiefs, ugoalkeeper weqela leKaizer Chiefs. Ithi ke into malunga noBrandon Peterson, abantu bangambona ke kwiWorld Cup kulo nyaka umfana omdala, iperformance yakhe usayibambe kule ndawo ayibambe kuye. Nawukhumbula into yokubana ke nomqeqeshi Bafana phambili uMzana Hugo Broos wayekwayicacisa ke into ethi ke phambi kokubani Bafana idlale le midlalo ke yobuhlobo ezi-friendly games bezidlala, ebecacisa pha Hugo Broos sithi engqondweni yakhe ebefuna unikeza uBrandon Peterson ichance akambukele, qha ke ngokwabethwa imeko okubana umfana omdala ebonzakele ebelimele. Loo nto le yamphosisa ke ufumana ithuba lakhe pha kwibafana umfana omdala. Kodwa ke akho nto yonakeleyo ngoba ke nako ebuyile nangoku pha kwiqela leKaizer Chiefs xa ibidlala phaa neqela ke Kaizer Chiefs ke TS Galaxy phaa izolo, umfana omdala uphinde futhi wafumana enye clean sheets phaa umfana omdala, clean sheet nje entle umfana omdala egqibobuya. Laa nto imnikeze into ethi ke ngoku uBrandon Peterson una 12 clean sheets umfana omdala uzothi ga ngoku, 12 clean sheets umfana omdala uzothi ga ngoku phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Ngomnye ke weeplayers eziperforme kakuhle kakhulu kule season uBrandon Peterson, ngomnye ke woogoalkeeper abaperforme kakuhle kakhulu ke kule season. Nawukhumbula ke ibali lakhe ke uBrandon Peterson into yokubana ke wayeke wangundaba mlonyeni phaa kwiqela leKaizer Chiefs bevuza benoBruce Vuma, kwakusekho phaa uItumelo Nkhune, and kwashota kancinci into yokubana ke babe bakhululwa phaa yiKaizer Chiefs. Ngakuba uBrandon Peterson wayenamaphutha amanintsi kakhulu, kodwa ngoku uzothi ga ngoku yena ungunumber 1 goalkeeper ke weqela leKaizer Chiefs umfana omdala. Futhi ke abantu abaninzi xa kuthiwa kazibakho kuzawukhipha uBruce Vuma, hayi abantu abaninzi banxunguphala futhi babona into yokubana batshintshe ebusweni, bakhathazekile ngoba sebemthembe kakhulu uzothi ga ngoku uBrandon Peterson. Awungeyedwa ke sawuthi ukujonga phaa kwiqela leKaizer Chiefs abantu abanganyathela kubafana. Ukhona uBradley Cross phaa. uBradley Cross ngomnye we-left back esinazo apha eMzantsi Afrika, ndicinga into yokubana ke inganguye ke ongayi-reserve kaModiba phaa kwibafana xa uHugo Broos ekwazi ukucinga, ekwazi ukuqwalasela iplayer. Thabiso Monyane ngunumber 2 kwi-right back esinazo apha eMzantsi Afrika, ngomnye kodeservayo ukubheka phaa kwiWorld Cup abayi-reserve ke kaMudau. Lebogang Mabuye iyadeserve umfana omdala uba phaa kwibafana ancedisane phaa noTebogo Mokoena phaa kwesasisu sebafana. Ndizama ukuthi ke hayi ngoBrandon Peterson yedwa ngoku phaa leKaizer Chiefs omele angaya kubafana. Uzitha Khwini ke beperforma kakuhle umfana omdala, but ke ngoku wonzakele asinoba sambala. Injalo ke baphulaphuli ke le meko ke kaBrandon Peterson. Ningake ningene ke nani ke nitshone into yokubana niyibona njani na, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.